Hello, Tom and Chuck and Tashman go gach den ábhalt a rudí a tarraingt. Beag mé déanamh gachúir Céim agus ní bheidh rud ar bith verfa. So mar sin, ná bí búr a fí rud ar bith. Just leanaráig agus ná bí búr má tá faibe agat, just brú ar an cnapa sosa agus tar sin leanaráig. Rénos. So, tá sé éasca dhéanamh. So, just déan contáigh I lár an leathanach, just déan cro mar sin I lár an leathanach. Cro mar sin I lár an leathanach. Agus an sin, déan líne mar sin. An sin. An sin, té síos mar sin. Agus mar sin. Má tá sim agat, tá sí ionach dhéanamh rud mar seo féach. Agus té síos, agus déan S mar sin. Agus an sin, déan líne, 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 agus tá an Brúigh an seo. Agus tar sin, ar an taobh eile, déan líne mar sin. Agus beag srón an seo, so amach isteach. Agus déan líne mar sin. An sin, mar orinthe, cá siad súla, déan rud mar sin. Agus déan líne trasa mar sin. Agus amach isteach mar sin. Agus tar sin, té síos agus suas. Mar dúirt mé, má tá faibe bheith agat, just brú ar an cnapa sosa. An sin, déan mangóir like mar sin. Agus líne suas mar sin. Agus béidir go bhfuil Brúigh dul síos mar sin. Té trasna mar seo. Agus an hata. Bíonn siad ina sí mar sin. Trasna. Trasna. An sin, té suas mar seo agus stop. Sin té síos agus trasna. Agus an sin, té trasna mar sin agus síos. So, tá. So, déan líne mar sin, so síos. An sin, déan líne síos mar sin. Agus cóta. Beag cóta mór ar ár. An foghlaí mar seo. Sin déan líne síos mar sin. Agus síos a rís mar sin. Agus déan líne amach mar sin. Agus trasna. Síos mar sin. Agus síos taobh eile. Mar sin. Mar sin. Mar sin. Mar sin. So, se. So, tá míid ag féachant ar an grim. Agus an sin, déan cúpla líne mar sin. Agus amach, déan clíomh in a lámh mar sin. Tá clíomh aici, béidir. Agus sin foghlaí mar agus rinne mé dermid a rud beag.
agus náfan seo. Náfan seo. Sin scan rúil. Agus ar mar sin. Sin foghlaí mar éasca féasca dhéanamh. Le cníomh agus má tá Céim agat. Beag tú ábalta. Beidir go bhfuil paráid an seo mar is bra lomíd. Curca. Mína suas. Sin. Scan ar an paráid. So, sin an gob agus súla agus ceann. Tá ar paróid ag eitilt agus corp an seo. Ag eitilt? No. Ina síon seo. So féach, má tá Céim agaibh, just téin carca. Well, ispín in áir. Ispín. Sin agus beidir ispín eile an seo. Agus tá ar paróid ina sí agus léite mar sin. Tá sin ar foghlaí mar. Sin é. Éasca péasca céim ar céim agus an tapa ar fad. Tásúla go bhfuil sin ceart go leor. Agus foghlaí mar cartoon. Sin é. Sláán.